Asibingelele bonke abalaleli nababukeli beMathibeleng Broadcasting Corporation. Namhlanje ke sililethela umlando noma ngithi imvelaphi yabantu ababizwa ngokuthiwa ngamaNdebele. Siyazi ukuthi sinamaNdebele akwaMthwakazi, kwaMzilikazi. SinamaNdebele ase South Africa. Namhlanje sikhuluma ngemvelaphi yamaNdebele ehlangene. Sikhuluma ngemvelaphi yamaNdebele ase South Africa nangemvelaphi yamaNdebele akwaMzilikazi. Siyabonga kakhulu namhlanje sinodokotela umkhululi Sibindi onguye ozosihlaziyela udaba. Siyakwamukela kakhulu baba. Ngiyabonga baba uNkala, ngiyalibingelela abalaleli. Hayi kuhle kakhulu baba. Njengoba nje sengishilo nje kwi-introduction yami lapho ukuthi sizobe sixoxa ngamaNdebele. Abantu bayazibuza ukuthi kanti makukhulunywa ngamaNdebele kukhulunywa ngabantu banye noma kukhulunywa ngabantu abahlukileyo ngokunjalo ngokunjalo. Ngicabanga ukuthi ngumbuzo ozosiphendulela wona as siprogressa ngengxoxo yethu. Kodwa ke angikuthathe ngikubisele emuva. Uma nje ungasithi kancane ngenkosi uMzilikazi noma ngithi ngomzilikazi noma ngithi ngamantungwa ngesikhathi bakwaZulu ukuthi kwahamba kanjani, basuka bayaphi. Siyabonga. Ye, ngiyabonga baba uNkala. Ukuthi size sifake kuhle ku proper perspective ukuthi we should all understand ukuthi uMzilikazi uzalwe endinaneni. In present day times ngathi thina is Northern KZN. Ikhona lapha azalwa khona uMzilikazi. Amakhumalo beyisizwe esincane esasuka ngesikhathi kubusa amakhosi uZwide wamaNdwandwe lodingiswa wamaMthethwa. Basuka amakhumalo bayakhonza emaNdwandweni. Bathe bekhonza emaNdwandweni lapho uMashobane ubaba kaMzilikazi wathatha uNompethu indodakazi kaZwide. So ube ngumkhwenyana lapho. Kodwa kuthe ngesikhathi iNdwandwe Empire ibi expand, I think uZwide wasuka adopted what is called an expansion policy. As the similar policy which was later adopted by Shaka, where he would take all smaller kingdoms under his wings. Yeah. So umuntu oqala ukuthi amhlasele kwaba nguMashobana, wabulala uMashobana, I think wayethwala ngaye ngoba wamkhupha umkhono ingalo eyodwa. Okay. Akuzange kwamphatha lokho uMzilikazi. Akuzange kwaphatha kahle lokho amakhumalo. Uthe eqeda lapho uZwide wayabulala uDingiswayo wamaMthethwa. Amakhosi amabili ngaleso sikhathi ayemakhulu kwakunguDingiswayo loZwide. KwakunguDingiswayo loZwide. AmaZulu abemancane. Yeah. Both in terms of numbers and in their military strength. Yeah. They were nothing in comparison to either the Ndwandwes or the Mthethwas. Yeah. So then this led ukuthi uMzilikazi move away from esigodlweni sikaZwide, and he went to Shaka's capital, kwaBulawayo, kwaDukuza. Yeah. Fika lapha kwaDukuza obehamba labo malumakhe aMangwe. Abayibo abamhambisa kuShaka. Kwasokusakhiwa ke iplan yokuthi uZwide anqotshwe njani. Ngoba if you look it from both issues, from Mzilikazi's perspective and Shaka's perspective, they all had something to avenge. Yeah. Both of them had something to avenge because uShaka wakhulela kuDingiswayo. Njalo nguDingiswayo wamnika impi. Yeah. Ukuthi ayohlasela uSigujana umfowabo athatha ubukhosi. So both of them, they had something to avenge. So bayilwa ke impi yamaNdwandwe. Bathe sebeyilwile impi yamaNdwandwe, We'll not go further into detail about that war, but okwenzakalayo ukuthi impi yokuqala uShaka wena impi yamaZulu yenelisa ukubulala amadodana kaZwide amahlanu. Okay. Yes. Kodwa okwenzakalayo ukuthi uMzilikazi leyinye inhloli yamaKhumalo okuthiwa nguNolutsho. Yibo abasibaya uZwide. Yeah. Basebenzisa ama connections abo akuZwide emandwandweni ngoba bakhulele emandwandweni. Yeah. Ukuthi ba separate impi yamandwandwe lama supplies okudla. So kwabe kwa demoralize lokhana amandwandwe. So impi yesibili yamandwandwe, amandwandwe ahamba aboleka impi emaSwatini. AmaSwati labo ngabazala bamandwandwe. Yeza ke impi yamaSwati ihamba loZwangendaba. Ehamba lo Nyamazana. So babuya bezokulwa impi, bahlangana lempi yamandwandwe eyayiholwa nguSoshangane. Waliphinda futhi uMzilikazi icebo lakhe lokuthi ehlukanise isupply yokudla le lamabutho wamandwandwe. uSoshangane loZwangendaba beqa babaleka. Yikuthi kwehluleke amandwandwe. Kodwa ke kasahlalanga yena uMzilikazi esigodlweni sikaShaka. Kungakafiki kungakadluli ngisho lomnyaka uShaka wasebona ukuthi kungangcono amthuma ayethatha inkomo zabeSuthu bakaHanisi. Akuveli kahle ukuthi wayengamthembi kumbe wayemthemba, kodwa kwenzakalayo ukuthi wamnika amabutho amadala. AbeSuthu laba babesebenzisa babelamalipho ukuthi uma usiyabahlasela ufica umfula ugcwele. Akwazakala ukuthi uMzilikazi wangena njani, kodwa wazithatha lezo nkomo kazasihambisanga kuShaka, nango eziqhuba ezisa kubo eNgoma esikhwebesini. Bafika ke lapho ke wathatha ezincane ezazicakile wazikhetha wathi kaziye kuShaka. uShaka wathuma izithunywa zakhe ukuthi kazimlande uMzilikazi. UMzilikazi wafika wathatha ilokhu wakhipha indlukula zabo, wabatshela ukuthi hayi hambani liyomtshela ukuthi uShaka uyazozilanda inkomo lezo. Kwenzakala ke uShaka wathuma izimpi ezimbili, eyokuqala eyombele izimpohlo wazehlula uMzilikazi, iyesibili iyombelebele. Nanoma uMzelebele ungazange ukwazi ukuthi umbambe, kodwa amadoda amaningi asala kuleyo mpi. Okay. Balwele endaweni okuthiwa kuseNtumbane. Amadoda amaningi asala kuleyo mpi. Kwasokumhlophe kuMzilikazi ukuthi ma ngabe uShaka angalethe enye impi, bamehlula. Yikho-ke ukuthi uMzilikazi ayeqe. Eseqa-ke wagijima engani uqonde eSwazini, kodwa wasebuya wathathwa zintaba zokhahlamba, wasephuma-ke sebuya sevele eMpumalanga. EMpumalanga lapho wafika wahlala endaweni zabo Middelburg, afika akuthi khona kusekuphumuleni. eMiddelburg lakho leyo ndawo yayiwomile. Ku present day ngiyabona indawo yaseMiddelburg labo Vryheid. Mawuphuma nje esigabeni saKwaZulu Natal uqala iprovince yaseMpumalanga manje. Yayiwomile leyo ndawo kungalazulu. After a year wasefuduka ke uMzilikazi wazangena indawo yanamhlanje sikuthi kusePitoli. Wafica ke amanala, isizwe samanala. Yes, amanala la angumhlubulo wamaNdebele. AmaNdebele awe South Africa akabili, kulamanala lamanzunza. Simbeke lapho uMzilikazi sibuye emanaleni lamanzunza. Amanala lamanzunza laba bazalwa nguNdebele. uNdebele okaMhlanga, uMhlanga lo ozala uMusi. uMusi wazala amadodana ayi-8. Wayemdala nguManala. Kodwa wayebazala abafazini abehlukeneyo. Wayemdala nguManala, ubuye uNzunza, uMduba, uGegana lokho engumthombeni, uSibasa, uDlomo owayemncane nguNdabezitha. Ngokwakha laba bantu bebakhe entabeni zoKhahlamba. Oh, okay. Esingathi thina namhlanje yi-Northern Day KZN. Bebakhe ezintabeni zoKhahlamba. Kodwa kuthe uManala uMusi esemdala wase cabanga ukuthi aqala ukufundisa enye yamadodana yakhe onguye owayezathatha ubukhosi okuthiwa nguManala. Amnike ubukhosi. So umama ozala uNzunza wayezalwa endlini yokhohlo uNzunza, endlini encane. uNzunza wabona ukuthi wezuyise ekhuluma ngeplan, inkosi ikhuluma ngeplan ukuthi hayi mina sengikhulile, osokungcono ukuthi lapha lo mfana uManala abe sondele eduze afunde ukuthi isizwe siphathwa njani. Ngizamuphi izibusiso. Lo mama wabe siya kumntanakhe uNzunza, wafika wathi lalela, inkosi ithe isifuna ukunika izibusiso umfowenu uManala, kodwa mina njengendlovukazi ngizamthuma umfowenu ukuthi ayedinga imbuduma. Imbuduma mbona i-wild beast. Okay, yeah. I-wild beast imbuduma. Angithi kule nkonkoni lembuduma. Hey, angazi ukuthi kanjani. Eyinye i-black wild beast. Inkonkoni ngibona ile engelampondo. Okay. Imbuduma idlane lempondo. Yeah. So ngokunjalo ke wasehamba ke uManala siyadinga imbuduma. Lwana uNzunza wasale ngena kuyise ethatha izibusiso. Uyise wamnikezelani izibusiso? He was in an old age, wayesegugile engasaboni. Oh, wayengasaboni. Yeah. So wasecela ke hayi bizana uManala ngizomnika izibusiso. Bona babiza uNzunza ngokuhlakanipha kwabo. So ukuphenduka kukaManala lapho uthe efika wafica uNzunza, uthi uyangena esiya kuyise ethi baba sengize la imbuduma, athi ngithume yona. Uyise athi angizange akuthuma imbuduma mina. Okay. Ngubani? Athi nguManala. Athi kathi ayisuke ngikunika izibusiso. Wathi athi kusho ukuthi ngumfowenu obelapho uNzunza, ngisolile. Right. Balwa-ke labo bantu bobabili, uNzunza loManala. Bafuduka impi yabo, badonsana besuka enyakatho kwe-KZN, Northern KZN namhlanje. Baze bafika emfuleni okuthiwa nguBhalule. uBhalule ngu-Oliphant River. Okay. Bathe besilwa ke kwasokuvela indoda yakoSikhosana, uSikhosana kaMusi. uSikhosana wafika wathi madoda kathi libangani lingabafowabo, lingabantu bani. Okay. Ukuze lingalwi lina thathani endisalana nabantwana. Okay. Yeah. So basebevumelana ke ukuthi bazahlala beyizizwe ezimbili, amaNzunza laManala. Kodwa bayendiselana abantwana. Makuyikuthi inkosi yaManala makuyikuthi kumele izalwe intombi yakoMabhena. Kumele izalwe intombi yakoMahlangu. Inkosi yamaNzunza aManala namhlanje ngoMabhena kuyabe kumele izalwe intombi yakoMahlangu, kanjalo kanjalo. So kwavunyelwana ke ukuthi ukuze sigcine ukuthula kumele sikuhlale kunjalo. Kodwa uMusi washona. Abantu abakhe labo ngokudonsana kwabo lokhu badivide isizwe samaNdebele kabili, kwaba lamaNzunza kwaba laManala. Kodwa ayisibo bonke abantwana bakaMusi abasuka entabeni zoKhahlamba bangena into modern day eMpumalanga. Abancane ababili, uDlomo loNdabezitha, basala esigabeni namhlanje singathi KwaZulu Natal. Okay. So kuyathinteka ke, ukuthinteka kwakhona ukuthi Amakhumalo amantungwa ngokuzalwa kwawo. Umntungwa bathi uzalwa nguMbulazi. UMbulazi uzalwa indoda okuthiwa nguNdabezitha. Yeah. uNdabezitha uzalwa nguMusi. UMusi. Ye, uMusi uzalwa nguMhlanga. Hayi. uNdabezitha uzalwa nguMusi. UMusi kaMhlanga. uNdabezitha ozala uMbulazi. Ye. Okay. So kuvele kunobuhlobo begazi. Ye, it's a contemporary issue ukuthi kunzima ukuthi scientifically how do you prove that? Yeah. But ngendaba zokuthi immigration yabantu lokuhamba kwabantu. But it's very rare ukuthi kungaba i coincidence ukuthi three ancestors amabizo awaqondane ngqo. Yeah. So there is a perspective that drives ukuthi there is a biological relationship between amaNzunza, amaNala, naMantungwa. But also interesting, Nkala, amaNala laMantungwa, amaNala lamaNzunza, isithakazelo sakoMntungwa bayasisebenzisa effectively as amakhumalo esisebenza. Yeah. So you understand now ukuthi i-identity yalaba bantu, it's a shared identity which can be biological as well, given evidence geology I have just presented. Yeah, yeah. So simbuyele ke lapho siyomthatha uMzilikazi. Efika esizweni saManala ufice kubusa inkosi uSibindi. Okay. uSibindi ubezalwa nguZidli, uzalwa ngumdala. Umdala uzalwa nguMpofu. Umpofu. Okay. Yeah. Umpofu uzalwa nguMabhena. Ah. uMabhena uzalwa nguNcaku. uNcaku uzalwa nguBuyambo. Abesezala ke uManala. So ingathi i-complicated phela le. Ngoba ukhulume ngoManala ozalwa nguMusa ngithi. Yeah. uBuyambo kuBuyambo kubuya uSigwegwe. Bese kubuya uSigwegwe nguyozalwa nguManala, uManala ezalwa nguMusi. Sithi thina sisuke kuMusi. Yeah. Sithi Manala, sithi Sigwegwe, sithi Buyambo, sithi Mabhena, sithi Mpofu, sithi Mdala, sithi Sibindi. Then Sibindi. So ilokuzeni uMzilikazi uma efika ufike kubusa uSibindi. Ufike kubusa uSibindi ye. Wafika ke lapho wakha uMzilikazi wacela ukuhlala. Uthe esehlalile basebemendisela ke omunye wamantombazana abantwana bakaSibindi. Uthe eseyendiselwe. So into yabakhona ukuthi uMzilikazi beyinkosi yokuhlasela. Yeah. So baqalile ke ukuthi ebecela amabutho kuSibindi besiyahlasela izizwe bebuya lenkomo besenza amabutho kaSibindi aze amthanda. Aze amthanda uMzilikazi. Amkhonza. Kwasokuvela ke izungu lokuthi kubulawe uSibindi. Aha. So ngelanga besiyambulala uSibindi bathatha bahamba bathumba inkomo benza ngani bahambile bathuza inkomo. Bathe besizala izinkomo lezana baziqhuba zatshaya uthuli zabalinengi. So esigodlweni sikaSibindi kwakungalamabutho. Ayihambile wonke ukuyathumba inkomo. Okay. Angike ngizame ukuthi ngizwisise nje khona lapho kancane. So uMzilikazi noSibindi bebehleli kanjani laphana? uMzilikazi ubebusa isizwe sakhe but under uSibindi noma bebehleli nje side by side bekuhleli kanjani laphana? Mhlalisana ngoba uMzilikazi waphiwa umfazi. Yeah. Waphiwa umfazi uMzilikazi koSibindi. Ye, ngoba indlela efanayo sizakubona futhi uMzilikazi usuke wahlala koMahlangu, koMagodongo. Kwahlaliswana, ye, eqeda ukubulala uSibindi, kwahlaliswana futhi kuMagodongo. So lana uMzilikazi uSibindi wambulala kanjani? Wahamba kanjani? Basuka besiyathumba inkomo. Bathe besiyathumba inkomo besiza labo baziqhuba, amabutho kaSibindi ayevele ngekho. Wayehambe layo wabolekile uMzilikazi. Bathe behambile labana bele besithi bayethumba, bahambe bayathumba inkomo. Elinye iqula labuya lazogwaza uSibindi. Okay. Yeah. Inhloso yokubulala uSibindi bekuyini? Angithi uyabona ukuthi uMzilikazi ube ngumuntu woku-accumulate abantu. Yeah. You might find ukuthi yena ubevele elenhloso yokuthi ayakhe abantu bebe baningi. So uyafica ukuthi i-objective yokuthi uSibindi abulawe laphana bekuyikuthi kuthathwa abantu kwenziwe isizwe sibe sikhulu. But nakanje nje amanala namanzuza maningi kakhulu esizweni samaNdebele namhlanje. AmaNdebele kaMzilikazi. Yeah. Okay. So bekuthathwa abantu lapha. Uthe suka lapho ke uMzilikazi wayahlala koMagodongo. uMagodongo lo yinzalo kaNzuza. So uMagodongo ke ubesenza ilipho ngomlingo lokuthi athathe isikhuni esivuthayo angene laso emlilwe esizibeni ayephuma ngale. Isilokhe sivutha abese invite ke uMzilikazi ukuthi ngena ke ndoda lawe sibone. Angena uMzilikazi maye sithi uyathi 1 2 sicima isikhuni. So akuzange kwabaphatha kahle lokho amantungwa ukuthi kanti inkosi yakithi phela kusho ukuthi lapha bayiqinela ngoba kwakungamalibho lawa. That was a sign of power. Yeah. Yeah. So basebehlela ke izungu lokuthi uMagodongo amandla akhe bayathathe njani. So one way ukuthi kwakumele balokhuze ebusuku bamlandele lapha hamba khona ngaphandle. Bafike bathatha ingcekeza yakhe. Bayelungisa uMzilikazi. So bakwenza lokhu inyanga yenkosi uMphubane Mzizi wamlandela uMagodongo ebusuku. Wafika wathatha ingcekeza yakhe walungisa waqinisa uMzilikazi. uMagodongo ke ngokujayela ke wasesithi hayi Mzilikazi buya ke sidlala igame yethu leyani yokungena lesikhuni emanzini. uMagodongo uthe sithi uyangena emanzini isikhuni sacisha. uMzilikazi wangena waphusha ngale. Wasebulawa ke uMagodongo ke lapho. Okay. Ngemva kokuthi usehlulwe wasebulawa kwasokuthathwa ke abantwana abakaMagodongo labakaSibindi, lesizwe sikaMagodongo lesikaSibindi. Wakha uMzilikazi uMzilikazi lapha eSouth Africa ube lesigaba esikhulu ngoba umbuso wakhe ubuqalisa kumfula uLikhwa. Umfula uLikhwa namuhla sithi nguValley River. Okay. Imizi yakhe yokuqala. Yeah. Ithathe the whole of Gauteng. Okay. Ithathe impumalanga. Ingathatha impumalanga ke parts of Limpopo. Ingathatha parts of Limpopo. Ithathe parts of Northern Cape. Yeah. So you could see ukuthi it was a very, very large geographical space. Yeah. Because at that time, uMzilikazi ebusa lapha ePretoria ngesikhathi leso. Izizwe zabeSuthu zonke abaKhakha, yeah, abaHurushe wabathatha wabafaka ngaphansi kwakhe. Imizi yakhe, omunye umuzi wakhe wawulapha emhlahlandlela, umhlahlandlela olapha Namhlanje okule Union Buildings. Ah, okay. Enkungwini namhlanje iBronkhorstspruit. Isigodlo sakhe sasisendinaneni. Endinaneni iMahalalisburg Mountain. Ah, okay. Uhlalile ke uMzilikazi lapha akhile for 10 years. Yeah. Ngoba ufike ngo-1824. Waza suka lapha ngo-1837. Yeah. Before asuke ke lathi uthi izizwe ezifana nabeSuthu bese zingaphansi kaMzilikazi. So ngesikhathi esebulele uSibindi wabulala uMagodo. Yeah. Ubesebusa wonke amaNdebele na? Yeah, there is no doubt about it. AmaNdebele wonke abelapho ubewabusa. Lezizwe zabeSuthu abaPedi wabahlasela entabeni yabo esigodlweni, wabulala amadodana kaThulare ayi-4. Kwasala 1. Kodwa wabathatha abaningi abaPedi, bagcwele lezibongo zabo zigcwele eMatabeleland. Zigcwele oMkandla, oSibatha, oSibatha ngithi oSibanda. Okay. OMgutshini. All right. Ziningi kakhulu izibongo zamaPedi ezise oMdlonga abakakha. So ziningi kakhulu izibongo zamaPedi eziphakathi kwamaNdebele kaMzilikazi. Although amaNdebele kaMzilikazi ayehluleka ukuthi azipronounce ngendlela yazo, sebezitshintshile, sebezipronounce ngepronunciation eyesintungwa kumbe eyesiZulu. Yeah. Ngoba uSibanda nguSebatha. Sebesithi nguSibanda. Ukuthi tawutuna ngesiSuthu kuthi ukuthi isilwane esiduna. Bona sebesithi Mdawini. Yeah. So you could tell from there Nkala ukuthi influence yakhe was very much big. Yeah. But not only that, ilegacy kaMzilikazi lapha eTransvaal was so huge ukuthi uMzilikazi was able to stop slave trade. How? Yes, he was able to stop slave trade. So you could see ukuthi there was a lot of stability during his time. But however, ukusuka kwakhe lapha wasuswa ukuthi kwasuka kwavela impi yamaBhunu. AmaBhunu bebesuka eKZN eCape Town, sebekhutshwa i-influence yamaNgisi at that particular time. Yeah. Ababengena into the interior behamba ngamalaka. So in that context babengena be-destabilize, ngoba the first person abazama ukuthi bam-destabilize bazama ukudestabilize amaZulu. AmaZulu ngaleso sikhathi ebuswa uDingane wezinyosi, uMbomboshe omnyama. UDingane wenza izungu, wenza idili, wababiza ukuthi bezokudla utshwala. Bathe sebedakiwe wasukuma uDingane waphephetha umkhonto wathi bulalana abathakathi. Kodwa bebehamba Nkala, behamba into bengama families. Yeah. So yibo ke aba encircle into the present day Transvaal lapho kwakwakhe khona uMzilikazi. So yibo aba influencer into that, bangena ke sebesilwa lo Mzilikazi. But uMzilikazi wala izimpi eziningi elapha eTransvaal, ngoba walwa lempi yamaGriquia. AmaGriquia lawa ayilandile bezomhlasela befuna inkomo. Babehamba le ndoda othiwa nguBarent Barrett. Bathe sebezithethe inkomo, bathe besendleleni bacabanga ukuthi bahlale phansi benze idili. Kanti amabutho kaMzilikazi abahlala ezinyaweni. Okay. Ababulala bonke abaqeda. Okay. Wasesilwa ke lempi yamabhunu. Amabhunu amhlasele kabili. Walwa wazolandelwa futhi impi kaDingane. Kuzo zonke lezo zimpi behlulekile ukuthi bamnqobe. Basebesenza alliance namuhla. Isizwe zonke lezi zazilwisana lo Mzilikazi. Zayenza i-alliance. UMzilikazi uthe ehlaselwa ngamabhunu eVegkop ngo-1837. Ngo-1836 beku ubeqeda ukuthi alwe lempi kaDingane. So you could see ukuthi by that time esesiya empini yamabhunu wayengesela mandla, wayese exhausted. So ukuthi ke bemhlasele ke behlukane kala abanye bahambe behlukanisa kabili isizwe bezama ukuthi makade kulesitha esibalandelayo babekwazi ukuthi sibe confused. Abanye bahamba bazangena ngoLimpopo, abanye bahamba yena abantwana loGundwane umalumaye bahamba laye bayangena ngoLimpopo, yena wahamba esiye emahalihali wazwavele sihamba phezulu le namhlanje esikuthi Mawuni. Lezibongo zathi utshani bude busemahala lapha kuhle. But now in trying to understand Nkala i-identity ethi maNdebele, right, I've put one perspective yokuthi there is a highly likelihood ukuthi amaNtungwa naManala laManzoza they share a common ancestry enguMusi kaMhlanga, enguMusi engumhlanga, angithi. So we've seen evidence of that kwi-genealogy yamaNtungwa, kwi-genealogy yaManala, la kwi-genealogy yaManzuza, right? Also we've seen evidence yokuthi mabe bethakazela bonke laba bantu bayasebenzisa ukuthi bangamaNtungwa. So all these things cannot be a coincidence. But however, we have to understand ukuthi i-identity le ethi Mathebele, Ndebele, right? La amaNdebele ase South Africa, ukuthi Ndebele bakuthethe ngoba beyinzalo kaNdebele. And we have tried to understand ukuthi amaKhumalo wona awasiyona inzalo yakaNdebele. I-evidence isuggesta ukuthi there is high probability ukuthi lawo amaKhumalo azalwa nguye uNdebele. But I don't think Nkala at this stage ukuthi yikho okwa-influencer ukuthi amaNdebele azwe njengamaNdebele kaMzilikazi. One interesting perspective. Bathe behleli lapha eTransvaal bebakhelane lezizwe zamaPedi lamaTswana. AmaTswana bebiza amaNdebele la aka aManala laManzuza bethi kimaTebele. Namhlanje ma bebiza aManala laManzuza bathi imaTebele. Uyanganda. So kungenzeka ke ukuthi igama elithi Matebele, elithi Ndebele is an anglicized version, is an English version of Matebele. So that can be this is one other issue that will, besides trying to trace the issue of genealogy, but also one interesting evidence will come from ukuthi abeSuthu labaTswana bebesithi ma bebona amaNdebele, even amaNdebele namhlanje lokhu ngihleli nje ngiphakathi kwawo ePitoli, ma bebona amaNdebele bathi Matebele. Right, asimthatheke lapho Nkala uMzilikazi esesiyakwakha namhlanje sikuthi kuseMatebele, eMatebeleland. Asibonge Mthwakazi kaNdaba, sibonge udokotela ubaba uMkhululi Sibindi asinikeza ihistory yamaNdebele, amaNdebele kaMzilikazi kaMachobana namaNdebele kaMusi awase South Africa. Sizoyigqiba lapha iphathi yokuqala, then ke ngokuzayo sizothatha iphathi yesibili, uMzilikazi esesemathebeleland noma esesiya emathebeleland. Asibonge Mthwakazi kaNdaba ngokusixhasa, siyabonga kakhulu.